Осыдан 64 жыл бұрын Ақыштың Нью-Йорк қаласында Біріккен Ұлттар ұйымының штаб-пәтері ашылды. В 2007 году Павел Сиротин Сапотек тайпаларына тесілі қазына табылды. Монтельбанның алғашқы табыты 1931 жылы табылса, 1932 жылдың 9 қаңтарында Альфонсо Каса қабірдің ішіне кірді. 2008 жылы Париж маңындағы Ножан-сюр-Марн қаласында Қазақстанның Франциядағы елшілігінің қолдауымен Мұстафа Шоқайға арналған ескерткіш тақта ашылды. В 1799 жылы Англияда әлемдегі алғашқы табыс салығы пайда болды.